joignent dans la soirée le temps de me changer. Vers 7h30. Ah non, c'est vendredi, à cette heure-là, il n'y a plus personne ici. D'autant plus que moi, j'ai un match à voir ce soir. Écoute, j'ai passé une semaine difficile. Je n'ai pas eu une seconde de répit. Je t'assure que j'ai envie d'un bain chaud avant de